Ito. الحمد لله رب العالمين، حمدا حامدين وحمدا شاكرين. إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. ونثني عليك الخير كله. نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. نسألك يا رب ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. لتكفنا فيما جرت به مقادير. صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yari na isab kita ini magbalik. Nakapagbay mata. Dayn ha kudrat iradat sin Tuhan. Magsukur kitaniyu pa Allahu Ta'ala. Bisan pa biya' ini hal, na awn pa masi salat-salat. Handa ku mambiya' ku sujaum hidayat dayn ha Tuhan. In maawn in biya' ini hal. Sabab hambuuk ini sabab hikahidayat pa tau. Hangkan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In manusiya', piyalahil sin Allahu Ta'ala mari pa dunya, awn maksud niya. In tanda' niya, awn ayat nagbayta', Bismillahirrahmanirrahim. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Wala' aku nagpapanjari jin iban manusiya' magbuwang saraw in hinang nila. Malaingkan in maksud sin manusiya' piyapanjari namu' iban sin jin, sumumba iban magtag-ipun mari kamu'. ليعبدون. Nabahagi' siya nagduwa tafsir. In agi sin manga sila ahlut tawhid, ha manga tau magtatawhid pa Tuhan, in agi nila in ليعبدون, ليعبدون, hati niya manghinunggal. Amu in tafsir nila. Sabab in tawhid, naggulal sila ha katilingkal sin dunya, sharful ulum. Sila na in pinakamataas panghati bang pangmaham bang Tuhan. Hikaruwa, laung sin manga sila magmama'rifa, in ليعبدون, لتعارف. Hati niya, humati iban kimila. Nagbali in duwa. In agi sin ilmu' tawhid, mayta' kamu magtafsir sin لتعارف, sin in maksud sin ليعبدون, manghinunggal pa Tuhan. Na dayn ha sabab yadtu, in agi sin magmama'rifa, biya' diin isab laung niya kapanghinunggal niyu pa Tuhan, bang di' niyu kakilahan, bang di' niyu kahatihan. Kaunun siya sinakkal. Na dayn ha sabab yadtu, manusiya' piyapanjari sin Tuhan mari pa dunya maksud. Ha supaya manghibalik in panumtum niya. Ha supaya manghibalik in jantung niya. Ha supaya manghibalik in katan tibayhuan sin unu-unu dayn ha Tuhan duun kaniya. Hangkan na in manga kanabihan piyaturun sin Allahu Ta'ala. In hinang nila magbayta', magpahati, magpatumtum, magwasihat. Hangkan sila magpatumtum, sabab in asal ta didtu. Kiyalupahan ta hadja, iban kiyatamakan. Mari kita pa hadis qudsi nagbayta'. Asal da pag-ubus sin mawdu' ta na mawn ta dayn pag-asubu. In agi sin Allahu Ta'ala hadis qudsi. Bismillahirrahmanirrahim. كنت كنزا مخفيا. In kaawnan ku laung sin Tuhan, biya' aku alta' mahalga' nakatatapuk. فأحببت أن أعرف, malasa aku, masuwak aku, maingin aku ha tau humati iban kimila kāku'. Hati niya bang kaw mangadji' na, bang kaw manuntut na, bang kaw humati na, in Allahu Ta'ala magtagna' siya lumasa kaymu. فخلقت خلقا, in sabab laung sin Tuhan. Piyaawn ku in makhluk, piyapanjari ku, amuna in kita ini. فتعرفت إليهم, mikihati aku kanila. Mikikila aku. فبي عرفوني, nahinang sabab suluhan ku, in agi sin Tuhan. Nahinang sabab ku laung sin Tuhan. Kiyahatihan nila. Bima'na, ha kita pagkamanusiya' ta. Ha dumayrik kita magtuhan humati, way gaus ta. Gam mayan na kita magsalisi mamasa. Sumagawa', bang in jantung ta imangut pa Tuhan, ya Allah, pagpakila kaw, iban pagpahati kaw, tiyap-tiyap dum. Ha sung kita matug, ampa napandang sin Tuhan bunnal, awn da waktu iban masa. Bang di' niya hilabay ha tau, hilabay niya ha tagainup, hilabay niya ha unu-unu parkala', maingat in Allahu Ta'ala magdihil sabab. Awn da waktu iban masa, mag-introduce da in Tuhan kaymu. Sabab bang mu tafsilan in, فتعرفت إليهم فخلقت خلقا, hangkan ta kaw laung sin Tuhan piyapanjari, ikaw in iyan. فتعرفت إليهم, mabaya' aku humati kaw kāku'. Hati niya maksud mu tuud mari pa dunya, humati kaw sin magtuhan. Bukun magbuwang saraw sadja, bukun. Sa' awn tuud tartantu purpose mu. Hangkan na in dunya, الدنيا خلقت لكم. In dunya piyaawn kātu'. وأنتم خلقتم للآخرة. In kita, piyaawn sin Tuhan ha akhirat, bukun ha dunya. Bihaun waktu iban masa, makakita' kita tau, mikimatay siya ha dunya, hangkan malusung siya. In dunya kaniya, sa' in siya, bukun siya ha dunya, para siya ha adlaw akhirat. Na bihaun in tau, kiyalupahan niya in adlaw akhirat, in asal-asal niya didtu dayn ha Tuhan, malaingkan na limaggu' ha lawm sin jantung niya in parkala' parihasan dunya, hangkan yadtu kiyatamakan. In agi sin Tuhan, فخلقت خلقا, hangkan ta kaw piyaawn, فتعرفت إليهم, mabaya' aku humati kaw kāku'. فبي عرفوني, sa' way da gaus mu humati, malaingkan aku ra in magpahati kaymu. Bima'na, ha tungud sin pamagtuhan bunnal pagtuhan, Allahu Ta'ala maghidayat kaymu. Duun mu na kakitaan in ingat sin Tuhan, magpatingka sin panghati pamaham, piyagbuhus niya ha ipun niya. Bukun in katan tau sali' in pamaham iban panghati, sa' nagtitingka. Karna' in ayat sin Allahu Ta'ala in agi niya, انظر كيف فضلنا بعضكم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأفضل تفضيلا. Pandangan niyu, dungdungan niyu, dungdungi niyu. Biya' diin in ingat sin Tuhan magpatingka sin pamaham iban panghati. Ha adlaw kiyamat, amu yan in ingat sin Tuhan pagtingka sin ha lawm sin kasannangan iban kasigpitan. Na manjari, amu yan in hati sin hadis qudsi siyabbut ta hain duun. Way gaus da iban bugbug ta. In tanda' niya yan in nagbayta'. لا حول لا قوة إلا بالله. Way gaus ta, way upaya ta, way kusug ta, way, sa' in makusug, iban taga kaya, taga upaya, amura in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Adakala kalupahan ta. Na manjari. In mahunit tuud pa Tuhan, in magkaraybal kaw kaniya. In magkaraybal kaw, bat bang aku nakatunang? Ampa awn usug karaybal ku, in kagausan ku, bang ku siya di' kagausan ku lautun. In kaidagun ku, malawa' siya pangatud ku. Malisu' aku pagkaraybalan. In Allahu Ta'ala, biya' hādtu in hal niya. Mahabuggu' siya kaymu, malasa siya kaymu, di' siya mabaya' pagkaruwahan. Matakaddam makata. Bang in bilik mu matampal, ikaw in tagdapu. Ampa in ha lawm niya asawa mu. Pagsib mu pa lawm, awn dugaing usug, makaimangkan kaw. Awn pa isab tuwi' kalasahan niya dugaing dayn kāku'. Misan biya' diin lasa mu kaniya, sipakun mu magduwa. In Allahu Ta'ala, pagsib pa jantung mu, pagkamalasa kaymu. Ampa awn limabbaw dayn kaniya, alta', kawasa, babai, sipakun niya magduwa. Biya' sin handuun matakaddam siyabbut ta. Malisu' in Tuhan pagkaruwahan. Hangkan ayaw kaw mainu-inu. In asal-asal kaw dayahan, napudda. In asal-asal kaw taga kawasa, naig. Pasal mayta', nasib sin Allahu Ta'ala jantung mu, awn limabbaw dayn kaniya. Makajari kaw mag-alta', makajari kaw magkawasa, makajari kaw magdunya, bang man di' limiyu dayn ha Tuhan. Yadtu kiyawa' ta hadja matakaddam. Ikaruwa hadis qudsi masabbut ta. In agi sin Allahu Ta'ala hadis qudsi. عرفوني قبل أن تعبدوني. Hatihan niyu na aku muna, hari pa kamu makasumba. Bihaun in sagannap tau, nagsumba katan. Way panghati. In guwa' niya exercise. In guwa' niya di' taymaun sin Allah. Sabab mayta', bang kaw naghinang, hinang, way panghati. العمل بلا علم كالبيت الخرب. Biya' siya bay, bay takas, way lantay, way dingding, way atup, bay lawa' da. Na biya' diin katug mu. Kalu bang kaw spider, jari kaw maggantungan sadja. Na manjari, biya' hādtu in hantang sin tau naghinang, way panghati. Sa' bang kaw nagtugna', way panghati, mura in aba niya. Bang siya di' mahinang mistang tutung. Maghajat pamaham panghati, ha supaya muntul in hal mu. Dayn ha sabab yadtu, didtu mu kaingatan, ha basis yadtu, ha dalil siyabbut ta duun, in magtuntut ilmu', in maglawag pamaham panghati marayaw, labi marayaw dayn sin mag-ibadat. Taka na kaw mag-ibadat way panghati mu. Di' da taymaun sin Allah. عرفوني, hatiha niyu aku marayaw. قبل, hari pa kamu, أن تعبدوني, makasumba mari kāku'. Na bihaun in tau magsumba, way panghati. Di' taymaun sin Allah. Na manjari, sungsungan ta in pagkila. Sabi kita ini na pagtuhan da ba tuwan. Sabab bang sara' in lilayun ta, na mataud da maglilay sara'. Iban in sara', never ending story. Di' siya tuwan mapudda sambil pa kiyamat. Once na in parkala' hinang mu, urulun na kaw sin sara'. Ampa tantu tuud, in kiyajukup sin pagkamanusiya' mu, in makarugtul, makabanggul kaw, ha siyabbut mu yaun. Hangkan na, mahunit in magbichara. Adakala bang kaw nagbichara pag-uwi' mu pa bay, tandasun kaw sin Allah. Biya' sin sapantun ta ini, nagsabbut kita sin magkila. Adakala pag-uwi' ta pa bay, tandasun kita sin Tuhan, kitaun ta kunu' laung niya bang makakila na, masapat in Tuhan magsuli'. Hangkan mahunit magbichara. Kung siya maula-ula. Sunu'-sunuan ta. Supaya kita makasuuk-suuk. Makatilag-tilag kita marayaw. Hikaruwa dalil, hikatu dalil na mayta'. من عرف نفسه. Hisiyu-siyu in nakahati ha ginhawa-baran niya, فقد عرف ربه. Bunnal tuud kaingatan niya in Tuhan niya. Mayta' bukun in siyabbut Tuhan sin katan? Mayta' Tuhan mu hadja? Bunnal tuud in tiyap-tiyap tau taga Tuhan siya. Duun ha baran niya, awn Tuhan. In tanda' niya, biya' sapantun siya tau, magkuman, magbayta', magbiat. Hu, magbichara isa-isa niya. Hangkan kaw magpangdungdung, sabab mayta', mag-atubang in aguwa' iban ha lawm. Sabab laung Imamul Ghazali, duwa kaw piyaawn sin Tuhan. Wujud khariji, awn kaw ha guwa', amu na in baran mu ini. Wujud zihni, awn kaw ha lawm. Amu na in ikaw ha lawm bunnal. Na manjari, ini, ha dalil siyabbut ta ha ini duun, من عرف نفسه, bang mu kiyahatihan in baran mu, فقد عرف ربه, mattan kaingatan mu in Tuhan. Na hisiyu kaw tuwan? Bukun ini asubu ku hisiyu in ngan mu. Sa' hisiyu kaw? Dayn diin in awal mu? Na, bang kaw iyasubu, hisiyu kaw? Na, subay mu yadtu kajawaban. Sabab mayta', ha supaya mu kahatihan in Tuhan. Ha supaya mu mapadang, iban mabanding, bang hisiyu in bunnal kaniyu karuwa. Sabab ha masa ini, mataud nagda'wa bunnal sila. Mataud nagda'wa lawm jantung nila nagbubungbung sambil pa bihaun, in sila bunnal. In sila original. Hangkan sila nakayan original, iban bunnal sila, sabab sin angan-angan yaun pa kanila. In katan nagkalimun lawa' na, miyuwi' pa hadarat sin Tuhan, tiyangsu' na sin Allahu Ta'ala in angan-angan duun kanila, way na. Hangkan na in angan-angan mu dayn di kaymu. Kanyan, bang yan ini, gin-illusion duun kaymu, way na. Na manjari, balik kita pa dalil siyabbut ta, sa' parkala' dakula', supaya di' magsalisi in tau. Akida, pagtuhan yan. من عرف نفسه, bang mu kiyahatihan in baran mu, فقد عرف ربه. Biya' diin paghati sin baran? Mag-utung sin pa baran katan, na bukun amu biya' yadtu. Amun mag-utung na kaw pa baran mu katan, bukun yadtu bunnal. Hangkan ini amu ini in tiyapik ta. Sabab in magtuhan, maghajat siya humati. Ha supaya timilag-tilag in pagtuhan ta. Sambil kita makadawhat, sabab di' kaw rumagpak pa hakikat sin Tuhan, bang kaw di' lumabay dayn ha alamat sin hakikat niya. Di' manjari. Na in magkila, hambuuk siya dan, suluhan. Ha supaya kaw makatasak pa hakikat sin Allahu Ta'ala. Sabab in di ha dunya in pagtuhan, nabahagi' nagtu. Muna-muna in dagpakan sin tau magtuhan jatiyah, jat sin Tuhan. Sipatiyah, sipat sin Tuhan. Hakikatiyah, hakikat sin Tuhan. Ha tū parkala' yaun, makajari da siya katan. Malaingkan in di kaw ha dunya, buhi' pa kaw, in dagpakan mu katan hakikat sin Tuhan. In hakikat tuud sin piyagbichara ta ini, bang kaw mapatay na. Bang kaw sumud na pa lawm naja' sakaratal maut, duun na kakitaan mu in kahakikatan sin piyagbichara ta ini, bunnal tuud. Sabab mayta', kakitaan mu na in bakas di' mu pagkakitaan di ha dunya. Wala' mu bakas kita' in malakal maut. Wala' mu pa bakas kita' in malakal zabaniya. Wala' mu pa bakas kita' in kiraman katibin. Waktu iban masa kakitaan mu siya. Na manjari, ini, lilayun ta marayaw in hadis yadtu supaya timilag-tilag. In humati pa baran, magkalagihan siya pamaham. Sabab bang wayruun pamaham mu, di' mu ra, di' da maig in pagka ikaw. Huun. Bang laung niya bukun aku, sabab ku, ini, aku, aku, na. Bang bukun sabab ku nanantili na kaw. Bang bukun sabab ku, miyatay na kaw. Bang bukun sabab ku, sabab ku, sabab ku. Amu yadtu in maghati sin baran na supaya malaway yadtu. Sabab wayruun kaus ta. Na mataud kamatauran dayn kātu', muna-muna baran ku. Matari aku magbichara, aku, aku, aku. In Iblis tumtumun ta, mayta' siya liyanat sin Tuhan, nangaku siya. Not only nagtakabbur. Sa' in agi niya, أنا خير من, marayaw aku ya Allah dayn kan Adam. Nangaku siya. خلقتني من نار, piyaun mu aku dayn ha kayu. وخلقته من طين, piyaun mu hi Adam dayn ha lupa'. In sumakaula-ula, mababa' tuud in lupa' dayn ha kayu. In sumakaula-ula, hi Iblis, mataas siya dayn kan Adam tuud malayu'. Na amu yadtu in sabab, mayta' siya liyanat sin Allah. In takabbur hatihun ta. Bukun in takabbur saukat iban singsing niya malaggu' bang siya tumawag na, "Uy, laung niya, rama dayn ha Hawa." Piyakikita' niya pa. In manga diamond, in manga katan, ini yadtu riya. Bukun in pagtawagun takabbur. Laung niya, "Tuwan, in lupa' ku magi atusan hektar." Ini yadtu suma'a. In takabbur tuud bunnal, amu laung sin Allahu Ta'ala, piyagmandahan niya kaw, piyagmahihan niya kaw, pagsambahayang kaw, pagpuasa kaw, pagjakat kaw, paghajji kaw, di' kaw mabaya', ikaw na in tau takabbur. So, in agi sin Allahu Ta'ala ha lawm Qur'an, إن الذين كذبوا بآياتنا. Amun manga tau nanghimuting, narugaing in tau putingan. In tau putingan, baran niya hadja sin piyutingan niya. Na bang siya mabiyaksa na magputing, dum adlaw puting na hadja, sambil puting niya, kakarun na sin baran niya. Tumtuma niyu yan. Sabab mayta', mahunit in magkahabit. Na biya' sin bihadtu. Mahabit magputing. Na sambil puting, magkakarun mu. Bang kaw na anad nagtinggal hambuuk waktu, mahulug pa duwa. Tumtuma niyu yan. Bang nahulug pa duwa, mahulug pa tu. Mahulug pa upat, mahulug pa lima, sambil way na halga' kaymu sin daakan sin Allah, sambil anak mu di' na kaw pag-ibadatan niya, way ra kaymu. Sabab mayta', biyaksa na kaw, amuna in habit mu. Kitaa niyu ba in habit sin magtinggad? Ana way hali magtinggad hadja. Na kitaa niyu isab in magkahabit sin Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Na way hali. Di' makatiku-tiku. Allahu Akbar. Na kitaa na. Pasal mayta', biyaksa in dila' niya. Magtumtum pa Allahu Ta'ala. Na hati niya in dila' ta ini wayruun bukug niya. Unu-unu in biya' nakari mari hari, na amuna in pagbalik-balikan niya. Na manjari, balik kita madtu pa amun pagtawagun, من عرف نفسه. Sabab, subay ta yaun kalagihan husayun marayaw. Sabab bang yaun di' mahusay, na sambil kamu mahiluhala' da bukun ha aku. Hisiyu-siyu in nakahati pa baran niya, فقد عرف ربه, mattan kiyahatihan niya in Tuhan. Okay. Hisiyu kaw, hisiyu kaw. Na, kahatihan mu hadja hisiyu kaw, subay magkalagihan paham. Laung hi Abdul Qadir Jailani, rahimahullah. Hi Abdul Qadir Jailani, mahayang matampal katu' in siya chief of staff sin awliya. Bang ma ibarat nag-rank, siya in chief of staff. Siya in full-fledged general sin awliya. The only, in darajat niya, awtiya. Hati niya, in katan sin hababaan niya, in katan sin hababaan niya, siya in makapagmandul. In agi niya, قلوب العارفين, in jantung laung niya sin makahati magtuhan. Na kita, in makatayma' tuud sin pagtuhan jantung. In agi Abdul Qadir Jailani, in jantung laung niya sin makahati magtuhan. قلوب العارفين لها عيون. Awn laung niya mata niya. Na hati niya mata bukun hat mata matampal ini bukun. Jantung niya piyagbichara. يرى, kakitaan sin mata niya ha jantung, ما لا يرى الناظرين, in di' pagkakitaan sin mata ha guwa'. Na, bang mata in pagbicharahan ta, bichara ku hadja mata, in hakikat niya, pamaham dayn ha Allahu Ta'ala. Amu na tingkaina, piyagsabbut ta duun. In agi sin Tuhan, نور على نور, sahaya, ilmu', piyutus sin Tuhan sin ilmu' niya, يهدي الله لنوره من يشاء. Mangdihil in Tuhan sin ilmu' yaun, hisiyu-siyu kabayaan niya, way pagbata', way pagmaas, way pag-usug, way paghibabai. Sa' bang siya magkabayaan na magdihil, إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Misan pa in way maawn. Amu yan in Tuhan. Na manjari. Pagga awn mata, in mata ini amuna ini pagtawagun ilmu'. Na bahagi' siya nagtu. Husayun ta di pagtawagun, sabab kita in nagpaguwa', من عرف نفسه. Hisiyu, di' makajari di' husayun. Muwi' na hadja kamu pa bay, di' mahusay, mahiluhala' kamu. من عرف نفسه, hisiyu-siyu in nakahati pa baran niya. فقد عرف ربه, mattan kiyahatihan niya in Tuhan. Na, pagga hi Abdul Qadir nagbayta', in agi niya, in mata sin tau makahati magtuhan. Ay jantung sin tau makahati magtuhan taga mata. Pagkakitaan niya, di' pagkakitaan sin mata, na bahagi' nagtu in mata. Muna-muna, parbahagian sin mata, pagtawagun siya laung niya, سعة البصيرة. Lambung sin pangatud sin mata sin jantung. Lambung pa, bukun pa pangatud. Bang ha Anggalis laung niya shadow. Lambung pa tuwan. Na in karagan niya yaun bukun katan tau taga lambung. Muskil-muskil in pagdihilan sin Tuhan. Panagnaan, lambung, in agi hi Ibni Ata'illah. Ibni Ata'illah, hambuuk siya tabi'it tabi'it tabi'in, mufassirin, muhaddithin. Hambuuk siya ulama gaggil. Tiyapsilan niya in سعة البصيرة, in agi niya, سعة البصيرة يشهدك قربه منك. In سعة البصيرة pagtawagun, bang awn na ha lawm jantung mu yan, lambung sin mata sin atay mu. Kasaksian mu, ha ginhawa-baran mu, in Tuhan masuuk kaymu. In ayat nagbayta' in agi sin Tuhan, نحن أقرب إليه من حبل الوريد. Labi in suuk ku mawn kaniyu, dayn sin tunggal ugat nakapapatli' ha liyug niyu. Ha tau balakkal, di' niya pag-asubu in Tuhan. Ha tau balakkal umatud sin langit, asal tuud mapandang niya in Tuhan. Mayta'? Atud kaw pa langit. Mata mu in usala, in kakitaan mu, langit. Atud kaw sin mata sin atay mu, duwa in kakitaan mu. In kakitaan mu, lingkat sin hinang niya, iban ingat niya maghinang. Mayta', lingkat way tukuri mahulug. Ingat damikkiyan di' siya matanak katan. In unu-unu di'. Wayruun magaus maghinang biya' sin langit, gaus sin Allah. Didtu mu kasaksian, in ingat iban lingkat sin paghinang niya. In nakapandang duun kaymu, ha lawm jantung mu, mata, ilmu'. In kita' niya, ilmu' sin Tuhan. In ilmu' hisiyu? Way lamud mu. Hangkan na tuud simubugit in pagka ikaw. Biya' kan Ibni Arabi, iyasubu siya, كيف عرفت ربي؟ Biya' diin kahati mu nagtuhan? عرفت ربي بربي. Nakahati aku nagtuhan, dayn ha Tuhan. Bima'na hidayat sin Allah. Way ra ka usta. Na manjari, hikaruwa, lilayan sin mata, عين البصيرة. Pangatud sin mata sin jantung, na hati niya yadtu. Pangatud na siya tuwan, awn na mata niya. In agi hi Ibni Ata'illah, tiyapsilan niya in عين البصيرة, يشهدك, kasaksian mu ha baran mu. Bang awn kaymu mata ha lawm jantung, kasaksian mu. عدمك لوجوده. Way kaw, way kaw ha kaawn sin Allahu Ta'ala. Fake, imitation, recondition, China. Ha kasabunnalan sin Tuhan. Bima'na, didtu mu mapandang bang awn ilmu' ha lawm jantung mu, awn na pangatud, ini kaw bukun bunnal. In ayat nagbayta', ربنا ما خلقت هذا باطلا. Ya Tuhan namu', mayta' kaw nagpaawn sin katan unu-unu saganna piyawn mu ini, sin bukun ti bunnal. In ayat nagbayta', كل من عليها فان, in katan malanyap. ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام, in makapinjahat niya ra. Hisiyu in original, ikaw atawa Tuhan? In original, Tuhan. In ikaw unu? Fake. Tumtuma niyu, ha? Fake. Recondition. Oo. Hati niya bukun bunnal. Na, sabab mayta', mapatay kaw. Pagpatay mu, mahinang kaw kalansay. Mapudda katan. Way na. In nakapin kaymu, unu ra? Unu ra? Spirit. In spirit kan siyu? Ha Tuhan, bukun kaymu. Na, kita' na, way kaymu. Way. Hangkan na, ha hikatu tafsir. Yadtu bang awn ilmu' ha lawm atay mu, kasaksian mu na, in Allahu Ta'ala siya in original. Ini kaw fake. Hikatu, laung hi Ibni Ata'illah, حق البصيرة, kasabunnalan sin pamandang sin jantung. Na bima'na, awn, bukun hat pangatud. Awn pa kasabunnalan sin pangatud. Latus lagbas na. Laung hi Ibn Ata'illah, bang awn kaymu kasabunnalan sin pangatud, يشهدك, kasaksian mu ha baran mu, awn kaymu. وجوده, in Tuhan awn. In Tuhan awn. لا لعدمك ولا لوجودك. Sibu' da kaw awn, uway, didtu, di, in Tuhan awn. فأينما تولوا فثم وجه الله. Harap mu pa kaini paling in bayhu' mu, in kakitaan mu kudrat sin Allah. In kakitaan mu Tuhan. Sabab mayta', duwa ra in nagwujud ha dunya. Wujud khariji, awn ha guwa', amuna in nagpula nagputi' ini. Wujud zihni, awn ha lawm, wala' gimuwa'. Na in awn ha guwa' ini katan matunaw, malawa'. In mapatut da magwujud, hangkan na bagi nagtuy in wujud. Muna-muna, wujud, awn. In mapatut da Tuhan. Tanda' niya awn jat niya, jat wajib al-wujud. Hikaruwa, mumkinul wujud, marayaw awn. Amuna in ikaw. Hangkan yadtu iyan, marayaw awn, sabab mu. Mayta' na in sabab mu? Sabab yan kaymu in angan-angan, in pangannal mu ikaw na man masi. Hangkan yadtu piyagtawag siya laung niya, mumkinul wujud, marayaw laung niya awn. Na sabab sin illusion mu. Hika-third, jaizal wujud, jari siya maawn. Na, manjari. Timampat yadtu siya laung hi Ibn Ata'illah. Timampat siya adam, way. Hati niya bang mu hatihun tuud hisiyu kaw, way. Adam. Amu ini jawab niya, adam. Na kiyahatihan mu na biya' hisiyu kaw, adam, way. أعيان في ثابتة العلم. Awn kaw ha lawm ilmu' sin Tuhan, wala' kaw limahil. Asa awn kaw ha lawm ilmu' niya. Biya' pa sapantun mag-program kaw ha computer. Oo. Mag-program kaw ha computer, ikaw in maingat mag-format kaniya, mag-delete kaniya, mag-send kaniya, magkatan, ikaw. Kaingatan mu yadtu katan hi-delete, hi-format, hi-save. Kaingatan mu katan, hi-privacy, kaingatan mu ra. Sabab mayta'? Sabab ikaw in naghinang. Na hangkan na yadtu, awn ha lawm ilmu', sumagawa' wayruun hakikat. Amuna in kita. Adam, way. A'yad, awn kita, في ثابتة العلم, ha lawm ilmu' sin Tuhan. Bihaun, kiyahatihan niyu na hisiyu kamu. Adam, way. Sa' awn kita ha lawm ilmu' sin Tuhan. Ha? In tanda' niya, bang inīg na sin Allahu Ta'ala in illusion, angan-angan duun kaymu, limun lawa' katan yadtu na minum yuna, inīg sin Tuhan in pangannal nila. Inīg sin Tuhan in angan-angan nila. Na, ang akala mu. Na bihaun tuwan. Amura in piyagbiddaan da kuman. Bang yan inīg sin Tuhan, goodbye. Nakita' na. Angan-angan. Na hangkan kaw nakayan, ikaw, bunnal kaw, original kaw, yari kaw, mahaba' pa kaw, malaba' pa in umul mu. Angan-angan mu ra yadtu katan. Hati niya, just only illusion, iban just only dream. Tagainup mu ra kuman. Hangkan na laung sin hambuuk muhibbin billah, وجودك خيار. In kaawn mu, just only illusion. Sabab sadja sin angan-angan mu. Mahinang siya ini tuwan lupa'. Matunaw kaw, wayruun. Wayruun original kaymu. Sumagawa' awn kaw ha lawm ilmu' sin Tuhan. Yadtu kaw nakapipikit ha lawm sin program niya. Hangkan na laung sin Allahu Ta'ala, إنا كل شيء خلقناه بقدر. Piyaawn namu' in katan unu-unu, piyaawn namu' jimatu na. Magtagad da kuman sin waktu iban masa. Na, nabahagi' ta na nagtuy mata, ubus na. Okay. Na bihaun kiyahatihan mu na hisiyu kaw, من عرف نفسه, hisiyu-siyu in nakaingat sin ginhawa niya, فقد عرف ربه, mattan kiyahatihan niya in Tuhan niya. Hiyusay ta hadja tuwan, maniyu'-tiyu', magbabban kamu kāku'. Bang sawpama nakalawm-lawm in kuwan ta, hiyusay ta hadja. Ha supaya misan kamu muwi', di' kamu magproblema. Oo, di' na kamu maglag pa kāku', uy, mayta' isab bihadtu. Ayaw na. Sa', way ta kamu dihilan problema. Hiyusay ta hadja tiyu'-tiyu'. Na bihaun kiyahatihan ta na hisiyu kita, na mari kita. In tau maingat magtuhan, kalasahan siya sin Allah. Siya na in kakasi sin Allahu Ta'ala. Sabab mayta', إن أولياء من عبادي. In awliya laung sin Allahu Ta'ala bagay ku, kalasahan ku, ha ipun ku, أحباء من خلقي. Sila in umbul satu bang kakasihan ku ra. Mag-atud laung niya, mag-agad in panumtum nila mari kāku' laung sin Tuhan, ha pangatud nila. Na bihaun, awn sipat duun kaymu, in Tuhan malasa siya kaymu. Sipat. Awn sipat, alamat, tanda', in Tuhan malasa siya kaymu. Unu? Bang kan Imamul Ghazali rahimallah, ha kitab niya Ihya Ulumuddin, walu in tanda'. Bang kaniya, bang kan Imam Tabriz tura. Na sabbutun ta na katan. Supaya kahatihan ta. Bang kan Imam Tabriz, muna-muna, bang kan Imam ini, Imamul Ghazali, in tanda' muna-muna tuud in Tuhan malasa siya kaymu. Ittiba'ur Rasul. Magad kaw subay, subay kaw makaagad ha bitikan hi Muhammad. Lifestyle mu, hal hiwal mu, pag-agama mu, yaun in suntuan mu, hi Muhammad. Authorize, authenticate. Makajari mu siya agaran, dayng ha addat palangay niya, dayng ha kaul pi'il niya, dayng ha pag-ibadat niya, dayng ha muamalat niya, authenticate. Pagga in ulama di ha dunya, authenticate sadja in ilmu' niya, makajari mu siya kaun, sa' ikaw magka sin palangay niya. Adakala in siya kumik, na magpalla-palla in hinang mu. Sa' bang ilmu', makajari kaw kumawa' kaniya. Kawaan niyu in ilmu'. Sa' ayaw kamu magka sin palangay. Adapun in Nabi, kawaan niyu in ilmu' sin Nabi, kawaan niyu pa in palangay niya. Sabab mayta', siya na in pinakamalingkat palangay. وإنك لعلى خلق عظيم. Na manjari ini, hikaruwa sipat, panagnaan sipat, alamat in Tuhan malasa kaymu, ittiba'ur Rasul. Subay in kabuhi' mu ha dunya, magad ha bitikan hi Muhammad. Magad kaw ha bitikan, ha kabuhi' sin Rasulullah. Ayaw kaw maghinang sin kabuhi' mu. Bat in asawa niya iyasubu. In agi sin, in pangannal ta, magsali in daakan iban kabayaan, di'. In pangannal ta, in daakan sin Tuhan, bang kaw himinang na sin daakan, jukup na, di'. Unu in kulang, kabayaan. Na, dihilan ta kaw matakaddam. In agi ku kaniyu, mihi niyu aku mangku' patabu', daakan, kuman. Na pagdatung yaun in mangku', ba'gu pa tuwan. In agi ku, in kabayaan ku pa lama, na riyamaun kaku' tiyatapa. Nakaagad ka in ha daakan, wala' nakaagad ha kabayaan. Unuhun ku siya. Ayaw in bichara ku kaniya. Lingag kaw samata-mata, bisu pa kaw. In agi ku kaymu pa lama bukun tapaha. Ig kaw, lawag kaw, nakura' mu biya' kaymu. Allahu Akbar. Paigun pa, pag-amahan pa, bulian pa bichara. In pangannal ta bang kita naghinang daakan jukup na. Taka na kaw mag-iibadat pa Tuhan, bang kaw tubian. Bang kaw iggilan, bang kaw majingki, maihid, magiging, matakabbur, mariya', masumaa, mahabuggu', mahawatil. Allahu Akbar. Namuta pa lawm jantung mu. Taka na kaw nag-iibadat. Himinang kaw sin daakan, wala' kaw nakaagad ha kabayaan. Na in daakan hinang mu, mahinang dan siratal mustaqim pa lawm jahannam. Sabab mayta', wala' kaw nakaagad ha kabayaan. Hangkan na in nakauna, kan laung sin Rasul, أكمل المؤمنين, hikajukup sin pag-iman sin tau, أحسنهم خلقا, malingkat in addat niya. Na biya' yaun in addat ta bukun na addat tau. Sa' nag-iibadat kita. Sa' in addat ta bukun addat tau. Bukun. Nakitaan na, na hangkan na yadtu. Ini, way karayaw ta. Na di' pagdagang sin Allahu Ta'ala in surga' niya, sin ibadat-ibadat mura. Bat awn simukat pa Tuhan, 500 nag-ibadat, 500 tahun. In agi niya, in agi hi Jibril diyaak sin Tuhan, ya kaw kakasi sin Allah, na bihaun, in hinang mu katan 500 tahun, kiyaridaan na sin Allah. In agi niya, "Ya Jibril, baytai in Tuhan ku magsukur kaniya. Wala' naluppas in 500 tahun ku." Na, nangarap in Jibril. Piyabalik sin Tuhan, balik kaw pa tau yadtu. Baytai siya pasurun pa jahannam. Papasurun pa lawm narka'. Nagtimbang. Timbang in 500 tahun, piluk mata niya ra, liyagtik tuwan in 500 tahun. Hangkan na di' mu ikapagbaruk-baruk bang hat di' pa ibadat mu, di' pagdagang sin Allahu Ta'ala in surga' niya, sin ibadat mu hadja. Subay mu katapilan. Unu in tapil? Amuna in kabayaan. Na in majority bihaun pag-ibadat ta, nakaagad kita ha daakan, wala' kita nakaagad ha kabayaan sin Allah. Pagguwa' ta dayn ha masjid, na M60. Pagguwa' ta dayn ha masjid, hipanuysuy ta in kaibanan sin taymanghud ta. Pagguwa' ta dayn ha masjid, magtumbi' kita. Pagguwa' ta dayn ha masjid, mangi' dagbus usug tumbian. Na nakaagad ha daakan, wala' nakaagad ha kabayaan. Nakumpas niyu ba, mag-amuna. Na di', di', ha? In kabayaan sin Allahu Ta'ala, unu tuud in kabayaan sin Tuhan, amuna in pi'il palangay marayaw. Sa' di' in daakan niya matampal, sambahayang, puasa, hadji, jakat, in yan daakan. Na bang kaw naghinang, nakaagad kaw daakan. Sa' awn tartantu kabayaan niya. Na manjari madtu kita magbalik pa topic ta, misan pa tuud biya' nakasigpuat pa dugaing, na pangadji' da isab dakula'. Na manjari, hikaruwa sipat in Tuhan malasa kaymu, laung hi Imam Ghazali rahimahullah, ha kitab niya Ihya Ulumuddin. In agi niya, يؤثر رضا الله على هوى نفسه. Amu na in Ramadan ini. Subay dumaug in rida sin Tuhan kaymu, dayng sin napsu mu mulakab. Subay dumaug in kabuga' mu pa Tuhan, dayng sin napsu mu. Alamat in Tuhan malasa siya kaymu. Sabab mayta', amu na in Ramadan, piyaun sin Tuhan, magpupu' sin napsu, iban makapangannal in manusiya', ha waktu siya yaabdi', ha yaalup niya na katan in ni'mat, ha di' siya manjari kumaun, makapangannal siya. Mahalga' tuud laung in ni'mat sin Tuhan. Sabab mayta', yaun na yaalup niya, di' siya manjari kumaun, awn sin niya, di' siya manjari mami, daakun siya mangdungdung sin Tuhan, bunnal tuud in ni'mat sin Allahu Ta'ala mahalga'. Makatali' kaw, tuwan. Hu. Hangkan na bang pagbuka na, in kuyag mu, misan dan tubig da kuman. Bang man kaw makabuka da, amu yan in halga' sin ni'mat sin Allah. Kaw ini kunu', mayta' kaw diyaak sin Tuhan. Harama in haram, harama in halal. Sari na in haram ini, matampal na kaymu haram na. In alak, in babuy, in katan, haram. Sa' amun problema didtu, in halal, mayta' hipaharam kaymu. Unu in maksud sin Allahu Ta'ala? Ha Ramadan. In maksud sin Allahu Ta'ala, hangkan hipaharam kaymu in haram, sabab kaingatan niya mahunit magharam siya, astagfirullah. Hangkan hipaharam kaymu in halal, kaingatan sin Tuhan mahunit in magharam sin halal. In maksud tuwan, ha lawm 11 bulan, mapuas sin Ramadan, maharam mu na tuwan, maluhay na kaymu magharam sin haram. Amu pakain di' mu maharam, haram na, misan pa in halal na haram mu ra. Amu yan in maksud sin Tuhan. In Ramadan, hipagpupu' sin napsu. Bukun hipagparul. Na bihaun tuwan, awn dayng katu'. Kita mag-Ramadan, bukun magpupu' sin napsu. Sa' magparul sin napsu. Sabab mayta', in katan sin sumabad ha mata niya, bihun niya. In katan sin sumabad ha mata niya, kalagihan niya. Sa' duun man, hambuuk duwa, jukup. Di' na makaun niya. Pag-adlaw, hibugit, mubajjiring guwa' niya. Magtaymanghud iban ajajil. Taka na kaw nag-ibadat, bang kaw magtaymanghud iban ajajil. Sa' biha, way aku nagyanay kaw mami. Biha, in kalagihan mu, amun kagaus-gausan mu, ubusun mu, atawa hikapaglagi, ayaw mausiba. Na, kitaa na. In Ramadan, hipagpupu' sin napsu. Bukun hipagparul. Hipagpupu'. Sabab in napsu, manga taymanghud ha agama Islam. Apabila sungun niya na in tau, nabahagi' siya nagtu. Taymaun niyu marayaw. Idha, an-nafs, in napsu pagtangun, إذا يتمتع الإنسان, apabila siya numiyata' pa tau, ثلاثة أقسام, nabahagi' siya nagtu. Amu ini in alamat dayn tau napsuhan. كالأسد, biya' siya laung niya lion. Na in lion tuwan, in nakamusuysuyan. King of the jungle. Siya in sultan sin gulangan. In tanda' sin isug niya. Wayruun umatu kaniya ha lawm sin gulangan, way maisug siya, mayta'. Na lion tuwan, asad laung sin Arab. Na, manjari, kadtu kaw pa zoo. Pagkadtu mu pa zoo, kitaa in lion. Piyakakaun sin tau, sambil lima niya pasurun pa lawm, di' na kutkutun niya. Parahal in kariasali niya, mabungis. In kariasali niya, magpanukub. In kariasali niya, kariasali sin napsu mabungis. Magpanukub bang di' kaamuhan. Magpamula in mata. Magpanghumag. Magpanapling. Magpamaga. Sa' mayta', wala' kiyamuhan. Tanda' sin bungis sin napsu niya. Lion tuwan. Allahu Akbar. كالأسد. Laung hi Imam Ghazali. Yari lilay siya, hi Imamul Ghazali. Kiyatadja lawm kitab niya. Sari sa' bukun kita naglilay siya ra. Iyasubu sin tau yadtu in amun nag-iipat ha zoo. Mayta' mu laung niya napaamu in lion? Sin amuna in binatang pinakamabungis na. Na laung sin amun mag-iipat ha zoo yaun. Laung niya, in teknik laung niya sin lion, misan bunnal laung niya mabungis siya, makabuga'. Piyahapdi' namu' laung niya, piyahapdi' namu'. Sung man laung niya matay, sung namatay, piyakaun namu'. Sa' laung niya magpakaun kami, ha guwa' pa kami laung niya sin angbat. Hati niya ha guwa' pa sin ad. Pakaun, magtilu hadja pagkaun. Pag-ubus laung niya, piyahapdi' namu' na isab. Sung na isab laung niya matay, piyakaun namu'. Na paglulugay-lugay laung niya bihadtu, sambil kami laung niya magsud na pa lawm ad niya. Sambil laung niya lima namu', pasurun namu' pa simud niya, di' na kutkutun niya. Hati niya tuwan, in napsu sin tau, napsu layun. Sa', in ubat niya, subay siya pagpahapdiun. Subay siya pagpahapdiun. Hangkan kita diyaak sin Tuhan magtangka, sabab in kita magpanukub. In kita magpanapling, magpanghumag, magpanglapdus. In napsu ta. Na, hangkan kita diyaak magtangka, ha supaya himina, malamma. Nakitaan na tuwan? Ikaruwa in napsu bang nimiyata' pa tau. كالحمار. Kaingatan niyu in himar? Donkey. Binatang donkey, ha hula' Arab. Ha hula' Arab, mataud donkey. In donkey, bang way luwan niya, ampa mu siya pindit ha hukut, ana di' mara. Mabugat. Di' magad, misan pa ka, hindi. Itungan mang, misan pa kaw malaggu' tau, dawgun kaw. Sumagawa', in donkey, bang siya tugub sin luwan, misan mu pakain bit-bit, in kabayaan niya, magad kaymu. In kabayaan niya, kahawasan in luwan niya. Na in napsu sin tau, lisuan. Lisuan nakalaglag. Kabayaan niya, matugad iban kumaun. Ha? Bunnal bukun? Luwani siya ha masa ini, ha waktu ini, ha Ramadan, luwani. Sin sambahayang tasbih, sin tarawih, sin magtangka, sin Qur'an, sin qiyamul layl, amun bukun kabiyaksahan niya, kabugatan na tuud siya, awn da waktu iban masa, pakain mu bitbitun, magad da kaymu. Magad da kaymu. Nakitaan na? Luwani siya sin amun bukun kabiyaksahan niya. Na pakain mu bitbitun, magad kaymu. Ampa tuwan ikaw in magad ha napsu mu. Allahu Akbar. Katan sin kabayaan sin napsu mu. Agarun mu isab katan, misan bukun na marayaw. Ikatu, bang in napsu sin manusiya', yari lilay ta, hadja pagka-Ramadan, magpupu' kita sin napsu ta. Bukun magparul. In bunnal niya, manga taymanghud. In Ramadan biya' ini, ha sawmu, puasa, pagpuasa, nabahagi' siya nagduwa. Madtu man kita pa topic ta pagtuhan yadtu. Muna-muna, sawmu syariah. Puasa kaw ha sara'. Aturun kaw sin sara', di' kaw mag-inum, di' kaw magkaun, di' kaw magsuuk, fasting. Puasa kaw. Ha sara'. Sa' buka in mata mu, buka da in taynga mu, in ilung mu, in simud mu, in kata, buka. In tanda' niya, di' kaw makakita' biya' unu-unu na bukun kapatut, bukun kaymu, na grabe na hit sin pangatud mu. Sambil urulun mu pa, sambil pangasubuhan mu pa. Awn da nambil. May kaw tuwan? Di' mabatal in puasa mu tuwan, di' sa' way na karayawan maka mu. Zero balance. Bang maibarat nagbaldi, buslut in baldi na ra mu. Way luun. Na laung sin Rasul, رب صائم, pila in magpupuasa, ليس له من صيام, way madawhat niya pagpuasa niya, إلا الجوع والعطش, malaingkan in mahasil niya, uhaw ra iban hapdi'. Na you see, until يوم القيامة, in hinang mu, magtahan sadja kaw sin uhaw ra iban hapdi'. Way na dugaing. Na pagga in sawmu tariqa dugaing. In sawmu tariqa, di' magkaun, di' mag-inum, di' magsuuk. Puasa in angan-angan, puasa in pitu anggawta', puasa in jantung, puasa in hutub-hutub pamangi'. Nakita' na tuwan, puasa katan. Hati niya, ini, ha guwa' namu' ini maghutub-hutub pamangi', di'. Hu, pasal fasting siya. Malisu' siya katamakan, malisu' siya katuktukan, makusug siya mag-amal dum, makusug siya magbasa Qur'an, makusug siya maghinang ibadat, ha diyuman, diyuman iban adlaw sin Ramadan, iban biyubunu' niya in napsu niya. Biyubunu' niya in napsu niya. Kaingatan niyu magbunu' napsu biya' diin? In kita ini, biya' kita sapantun sundalu, hambuuk platoon. Piyamunu' kita sin Allahu Ta'ala hangkabulan, piyara kita sin brigade pa dugaing kawman. Hangkabulan, ha? Didtu man kita dugaing kawman, piyamunu' kita. In iban ta katan, nakapanibak na, nakapamunu' na, in kita nagkukupal sadja. Misan hambuuk punglu' ta wala' kita nakapaguwa'. Pagdatung ta pa brigade, siyangunan kita tuwan medal. Siyangunan kita medal. So guilty kita. Mayta' isab aku sangunan medal? Misan hambuuk punglu' wala' aku nakapaguwa'. Na, tuwan ku na. In maksud sin kabtangan ku, biya' kaw sin, pag-abut sin hayla, butangan kaw medal sin Tuhan. Na. Katuy kunu', bukun kaw nagbunu' sin napsu mu, nagparul kaw sin napsu mu. Misan hambuuk punglu', kiyalawang na in punglu' mu, di' misan gumuwa'. Na tuwan magtataykud da katu' in Ramadan. Na bang wala' kaw nakapanibak, awn pa pila adlaw. Saburan in punglu' mu. Kugdanan di' kugdanan, panibakan. Makasipug pa Allahu Ta'ala. Uy, in Ramadan magtangka sin napsu, bukun magparul sin napsu. O, hangkan kaw mag-Ramadan, ha supaya humalga' kaymu in ni'mat sin Tuhan, makapangannal kaw. Ha bukun kaw mubadjir. Ha bukun mu isabud way hinaran. Ha bukun mu itilu way hinaran. Awn yan tau, way mubadjir siya. Na manjari, in hikatu sin napsu. Apabila nimiyata pa tau, biya' siya laung niya kura' buyan. Nakakita' kamu kura' buyan? In kura' buyan, ha rimba, apabila awn kiyakaun niya, ampa awn kiyabaunusan niya, misan wala' niya kita', dumagan da siya. Bima'na in napsu sin tau, biya' katu', muna-muna baran ku, biya' siya sapantun kura' buyan maadla. Maadla tuwan? Oo. Hati niya maadla. Biya' siya kura' buyan. Ini paghukut kaniya laung hi Imam Ghazali, subay mu siya laung niya hukutan sin Qur'an iban hadis. Makapakain kaw binaybayan, bukun maadla in pag-iman mu. Na bang kaw tuwan maingat magtuhan subay hadja Baliwasan, maingat kaw magtuhan subay hadja Sambuwangan, pagtasak mu pa Manila, way Tuhan, pagtasak mu pa Malaysia, way ra Tuhan, na ikaw na. Mayta' in Tuhan, di' kaw kakita' misan kaw hawnu. وهو معكم أينما كنتم. Yan da aku misan kamu hawnu. Allahu Akbar. Matawakkal na pakaraw kaw. Na hangkan da tumaadla, subay hukutan. Makadtu man kaw pa Manila, na yuhukutan da. Makadtu man kaw Malaysia, yuhukutan da. Bukun isab yuhukutan, di' hadja ha Baliwasan. Allahu Akbar. Maingat kaw magtuhan ha Baliwasan hadja. Pagkadtu pa Manila, di' na, na masusa. Bang biya' tu in Tuhan, ha Baliwasan da. Bay ku Haji Mukdan. Na manjari, amu yadtu tuwan in napsu. Apabila nimiyata pa tau na bahagi' nagtu. Amu na yadtu. Na hangkan kita mag-Ramadan, magpupu' sin napsu. Ampa bang mu napupu' ha Ramadan in napsu, in maksud ha supaya ha dugaing bulan, dugaing bulan, mapupu' mu na in bukun kaymu, mapupu' mu na in manaw kaw bukun marayaw, mapupu' mu na in umatud bukun da isab suku' mu, mapupu' mu na in umulin, mapupu' mu na in magbichara, mapupu' na katan diyaak kaw nag-practice ha Ramadan. Ampa mabang na mapupu' mu in napsu mu. In ayat kumugdan kaymu in agi sin Allahu Ta'ala. ولمن خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. Hisiyu in tau nagpalindug sin pag-agama, biyugbugan niya tuud, sarta' napupu' niya in napsu niya, فإن الجنة هي المأوى. Di' na siya magkalagihan umangut surga'. Ya Allah, surga'. Di' na. Sa' surga' na in umutung kaniya. Surga' tuwan in maglagi kaniya. In tanda' niya, tawagun siya sin hurun in ha lawm surga'. أين الصائمون؟ Hawnu na in manga magpupuasa? Di' na maghajat surga'. Sa' siya na in kalagihan sin surga'. Siya na in bisurun, siya na in utungun, siya na in sagpiun. Allahu Akbar. Na, amu yan in pagtawagun Ramadan, bang mu napupu', ikaw na in tau jimakpat. Nampan tuwan kita, bihaun dugaing kita. Huun. Dugaing. Sa' naulung sin Allah Ta'ala, sa' da kuman salat-salat, bang man kita nakapagtangka da. Sabab amu na ini in ibadat pinakamahunit. Haramun mu in haram, haramun mu pa in halal. Allahu Akbar. Na, in maksud, ha lawm sin 11 bulan, ha supaya mahayang mu haddal na kaymu, in hiyaram sin Allahu Ta'ala. Magbalik kita pa topic ta. In hikatu niya alamat in Tuhan malasa siya kaymu, alamat in Tuhan malasa kaymu, كثرة ذكر الله. Subay mataud in pagsabbut mu Tuhan. Mataud pagtumtum mu Tuhan. Mataud ampa in magtumtum laung sin Rasul. خير الذكر. Sarayaw-rayaw magtumtum. خفي. Sipuk. Way makita'. Way makarungug. Tuput Allah. Ampa in kita biya' bang kita magtumtum, showy, hipakita' ta pa katan. Sari mu magjakat na, ngānan pa in ngān. Hu, jakat laung niya ikuan. Wala' niya kaingatan, pilinsahan niya ha lawm narka'. Bang kamu makaalta', subay niyu jakatan, mayta', in nagbayta' Tuhan, mayta'. In jakat yadtu, lummi' sin alta', mahinang pilinsahan, hipamilinsa sin tuktuk, sin taykud, sin daghal, ha adlaw kiyamat, bang di' mu higuwa'. Allahu Akbar. Biya' kaw nanglangpas pa tau. Biya' kaw nanglangpas. Hangkan in manga tau taga alta', subay sila mapanday iban mapaham, magpaham. Sabab mayta', makaulug sila adlaw kiyamat. فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا بما كنتم تكنزون. Nakitaan na in agi sin Tuhan, hipamilin sa laung niya kanila in tiyapuk nila tu. Allahu Akbar. Ha tuktuk, ha taykud, ha daghal. Na laung sin malaikat, nanama niyu, amuna laung in tiyapuk niyu. Allahu Akbar. Na hangkan na tuwan, ayaw isab kita magminudu. Higuwa' ta in tunga', in tunga' di'. Ayaw. Sabab mayta', mahinang na pilinsahan. Oh, sa', bang kaw supaya di' kaw kabuggatan, jari siya sin agama Islam mag-advance. Jari, sawpama, ila ta kaw matakaddam. Awn tau nagproblema, nangayu' tabang kaymu, na tiyabang mu. Pagtabang mu, sulata advance jakat. Sulata manjari, tuwan. Ha supaya kaw di' kasigpitan. Pagbayad niya kaymu, ulian magbingka niya. Tabukan, ulian. Kiyasusulat mu na jakat. Pagdatung sin nisab mu, total katan in natabang mu. Pagtotal mu, pila in nakapin, amura kuman yadtu in hirihil mu. Advance jakat, in maksud sin agama, ha supaya pagdatung, di' na kaw umug. Adakala kalagguan kaw. Laung, malaggu' pa kaw isab. Na umug kaw tuwan, imug kaw mahinang pilinsahan adlaw kiyamat. Taga akkal da kaw. Allahu Akbar. Mayta' di' kaw magkamatay, sin ikaw rin nag-angan-angan di ha dunya mahaba' kaw, in hakikat haupu' kaw. Masha Allah. Hu, na ampa dumatu yadtu. Mayta', ayat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wala' ta na continue kaina in ayat sin Tuhan pagtawagun amun takabbur. In ayat nagbayta', إن الذين كذبوا بآياتنا. Amun manga tau nanghimuting ha tanda' namu'. Na bukun tau putingan, nanghimuting. Dugaing in putingan, dugaing in nanghimuting. Laung sin Allahu Ta'ala, sambahayang di', puasa di', hadji di'. Di' katan, na in kumugdan kaymu, nanghimuting kaw pa Tuhan. واستكبروا عنها. Nakita' niyu sumunud ayat, nagtakabbur sila mari kamu'. Bima'na, bang di' mu recognize in Allah, di' mu kilahun in Allah bilang Tuhan mu, na in ikaw takabbur. لا تفتح لهم أبواب السماء. Di' namu' ukabun kanila in kalawang-lawangan sin langit. Na ikaw na tuwan, manuktuk kaw kabayad sin tau katan, subu Arab pa. ولا يدخلون الجنة. Di' namu' sila pagindasun surga'. حتى يلج الجمل في سم الخياط. Subay sumud in unta' pa lungag jawm, ampa namu' sila pasurun. Tali-tali aku, tuwan, kaunun sin akkal mu in unta' sumud pa lungag jawm. Kaunun sin akkal mu. Di', na, di' kaw tuud makasud surga'. Kita' na? Na bang in piyagiyan sin Allahu Ta'ala unta' di ha dunya, iban jawm di ra ha dunya, paghinang na kaw lungag jawm, biya' laggu' lungag bay mu. Ha supaya makasud in unta'. Bat bang amura in piyagiyan sin Tuhan lungag jawm yaun, na maglibahud kaw. Ini, inda siya manga tau yadtu. Amun tau di' niya recognize in Allahu Ta'ala bilang Tuhan niya. Bang siya pagmahihan, bang siya pagmandahan, bang siya pinturuun, pituwahan, biatun, di' siya mabaya'. Na in guwa' niya takabbur. Ikatu niya, كثرة ذكر الله, subay mataud pagtumtum Tuhan. Ikaupat, alamat in Tuhan malasa siya kaymu. حب الموت. Subay kaw di' manjari, التقرب بالنوافل بعد الفرائض. Subay tumaud in munajat mu dum pa Tuhan. In sambahayang mu dum pa Tuhan. Tug na in jantung sin katan. Bati' in jantung mu pa Tuhan. Subay tumaud in biya' tu hal. Pagmunajat, paghimatungan, pagbaya' matay iban Tuhan, paghigung hangas. Alamat in yadtu, in ikaw kakasihan sin Tuhan. In ayat nagbayta' hadis qudsi. In agi sin Tuhan, وما يزال العبد, way madawhat sin ipun, apabila kimusug nagmunajat tum, حتى أحبه. In madawhat niya, lasa sin Allahu Ta'ala. Didtu kaw kalasahan sin Tuhan, bang kaw makusug mag-ibadat dum. Ini kalima, حب الموت. Subay kaw di' mabuga' matay. Mayta', unu in sabab? Ha tau makusug magtaat pa Tuhan. Ha tau bariman siya pa Tuhan. In kamatay kaniya, taytayan niya iban Tuhan. الموت جسر يوصل الحبيب إلى الحبيب. Taytayan sin duwa nagkakasi, mawn pa kakasi niya. Biyadiin kakita' mu kubul. Biyadiin kakita' mu kan malaikat. Biyadiin kakita' mu pa Tuhan, mangkuri mabaya' matay. Huun. In katan tau ha dunya matay, way mahinang batu. Huun. Amu pa ka di' patayun sin Tuhan, kita ra kuman. Misan pa in kamatay, patayun pa sin Allah. Ayaw hadja kaw magduwaa, "Ya Allah, ayaw mu aku pataya." Adakala patay na in katan, ikaw ra kuman in buhi', magproblema kaw. Bay kaw tuwan? Kati kunu' in laggu' sin dunya, sa' isab mu ra kuman buhi'. Subhanallah. Na ikaw na in magtali, di' na kita maglilay. Na manjari tuwan, hikaunum niya, hubbu fillah. Laung hi Imam Ghazali, hubbu fillah. Yari, sign of love. Tumtuma niyu, in topic ta ini, sign of love. Alamat in Tuhan malasa siya kaymu, in love siya. Na bang awn sign of love, awn true love. Bang awn true love, awn madly in love. Lilayun ta tu katutu. Ha supaya kahatihan niyu marayaw. Sabi kamu na magtutuhan na pa Tuhan, mag-ibadat na dum adlaw, unu ba in mahasil niyu? Hubbu fillah. Hikaunum, bang kaw maglasa, subay karna' sin Tuhan. بغير الأموال ولا أنساب. Bukun karna' alta', bukun karna' kawasa, sa' karna' sin Allah. Hubbu fillah. Ikapitu, انفق ما يحب. Subay mu ikarihil unu in kalasahan mu. Subay, manga taymanghud ha agama Islam, malaggu' sa parkala' in tau magpabuka' siya, in tau mapatimura siya. Hikataming niya ha api narka' jahannam. Hikataming niya ha api narka' jahannam. Huun. Bang biat in anak niya, biat in asawa niya, biat in katan, misan pa siya nalimun nalawa' na, awn hagpang niya ha lawm jahannam. Masha Allah. Amun duklatan da sa sin kayu, humagpang tuwan. Humagpang. Allahu Akbar. Huun. Nakita' na? Iban wayruun tau ikutan ha lawm surga', way. As-sakhi, in tau mamura, in tau marayaw kasuddahan, in tau open, in tau bukun nagkukundim sadja ha lawm sin bay. Bang kaw aturun biya' kaw sin tibang kalun babag. Di' misan mag-uyum, di' da. Misan uyum lapat takuban, di' da. Sa' nagbubuddut sadja. Wayruun mabaya' bagayun niya. Ha lawm bay sadja siya. Nagkukundim sadja. Na in tau yan tuwan, la ilaha illallah. Haram kaniya in surga'. As-sakhi, tau mamura, قريب من الله, masuuk siya pa Tuhan. قريب من الناس, masuuk siya pa tau. قريب من الجنة, masuuk siya pa surga'. وبعيد من النار, marayu' siya pa kayu. Al-bakhil, in tau ikutan, oh, بعيد من الله, malayu' siya pa Tuhan. بعيد من الجنة, malayu' siya pa surga'. بعيد من الناس, malayu' siya pa tau. Sa' mayta', malayu' pa siya kakitaan sin tau, muga na. Yan na isab laung niya. Nakita' na? Tumangkis magtuy tau. وقريب من النار, masuuk siya pa kayu. Masuuk siya pa kayu. Na manjari tuwan, إن الله سبحانه وتعالى, in Tuhan Rabbul Alamin, di' siya malasa ha tau ikutan, ولو كان عالما, misan pa siya alim. Bang siya tau ikutan, di' malasa in Allahu Ta'ala. Misan pa siya alim, misan pa siya abid, misan pa makusug magtaat pa Tuhan, misan pa siya awliya sin Allah. Bang siya tau ikutan, haram kaniya in surga'. Na manjari, amu yadtu in biya' manga pitu alamat in tanda' in Tuhan malasa siya kaymu. Alamat in tanda' malasa siya kaymu. Manga taymanghud ha agama Islam, hangkan kanda akun magmarayaw di ha dunya, mag-amal di ha dunya, magmura di ha dunya, magpakaun ha dunya, magpainum ha dunya, mag-anad-anad kaw, ayari kita ha Ramadan, ukabun sin Allahu Ta'ala in atay sin manga tau ikutan, dumayaw tuwan, ukabun, mayta'. Na in asal-asal lawm sin 11 bulan, nagkukundim hadja yan, pag Ramadan tuwan, open. Na kita' in hidayat sin Allah Ta'ala. Lasa sin Allah Ta'ala kanila. Bat bang bukun, way, makaulung. Nakita' na? Mayta' yadtu tuwan? Ha adlaw kiyamat. Ayaw na kita pa kiyamat na muna. Mari kita pa kubul. Wayruun na tagaran mu amal. Amura in amal mu ha dunya nahinang mu. Na bang tuwan, biya' in hinang mu ha dunya, mataud pa in hinang mu sa lahubu. Allahu Akbar. Na makaulung kaw lawm kubul. Wayruun dumatung kaymu, isab da kuman dapuy-dapuy, way. Way na ma-receive mu, way matayma' mu. Nakita' na? In manusiya' di ha dunya, bang ubus na siya miyatay, katan amal niya, way na taymaun. Amura in di ha dunya. Na ba kaw yari pa dunya, pag-amal kaw tuwan marayaw. Kaymu ra sa, di' ra maig. Oh, way sin mu ipagjakat, way sin mu ipagsadakka, way sin mu ipangdihil. Na laung sin Rasul, لن تسعوا ناسا كثرة بأموالكم. Di' hikajukup ha tau, misan pa siya namuta pa limpilak niya, hipagdihil niya na pa tau katan, di' ra majukup. Pasal mayta', na mataud tau. ولكن وسعوهم ببسط الوجه. Majukup sadja ha lingkat sin bayhu' niya. Mayta', in katan sin makakita' pa bayhu' niya, in hukuman niya sadakka. تبسمك في وجه أخوك صدقة. In bayhu' mu malingkat pa taymanghud mu Muslim sadakka. Allahu Akbar. Na tuwan bang way ra sin mu, palingkata in bayhu' mu. Ampa way ra sin niya, taygill-luk da siya, tibangkalun niya da in tau, mangi' da in bayhu' niya, mangi' da simud niya, hanig kayu. Allahu Akbar. Bunnal tuwan bukun? Na kita na. Na manjari. Allahu Akbar. Na manjari. Kan Imam Tabriz situra. Yadtu kan Imam Ghazali, pitu. Kan Imam Tabriz situra. Muna-muna. Yari in bichara ta ini, sign of love. Alamat sin paglasa. Alamat in Tuhan malasa kaymu. Bang awn kaymu ini, ikaw na in tau kiyalasahan sin Allah. Na misan isab ikaw tuwan, bang kaw mamaya-maya na, iban pagharana mu. Bang kaw siyagut niya na laung niya, "I love you too." Malasa na aku kaymu laung niya, ha? Way nahinang mu, magpirit-pirit na kuman katas. Hati niya mag-serve na kuman kaw kaniya. Pasal tiyayma' niya na kaw. In Allahu subhanahu wa ta'ala, apabila kaw kiyalasahan niya na, na, laung kan, bang kan Imam Tabriz, sin agi niya, yari kaw ha dunya. Nag-aagad kaw iban anak asawa mu. Nag-uusaha kaw. O, naglalag kaw napaka. Nagpapanawan kaw dum adlaw. Yadtu in jantung mu ha Tuhan. Sign of love. Yari kaw in baran mu ha dunya, yadtu in jantung mu ha Allahu Ta'ala. Yadtu in jantung mu kaniya. Hati niya maksud didtu, wala' nalalawa' in ma'ripat mu pa Tuhan yadtu. Bisan pa kaw yari kitaun in body mu ha dunya, yadtu in soul mu kaniya. Sign of love. In hadis na mayta', "عبدي, ya kaw ipun ku, اجعل لي مكان همك, aku in butangan pa lawm jantung mu, أخفيك كل همك, langkapun ku in katan kalagihan tingkug tangkag sin jantung mu." Allahu Akbar. Agarun kaymu sin Allah in heart mu yan. Amu yan in mahalga'. Hangkan ayaw mu patamaki. Na bang yan na virus, magproblema kaw. Nakita' kaw ini memory card. Misan pa siya 1000 gigs, bang siya na virus, bugitan, way pus niya. In jantung mu, misan pa kaw ballug-ballugan, bang siya tuwan miyatay na, napatay na kaw pa madang sin Allahu Ta'ala. Hangkan na bang di' na magpisngak, manga tū adlaw di' na misan magtangis di' da, na, chika da kala miyatay. Na manjari, makadtu kita magbalik. Ikaruwa, sign of love. Laung bang kan Imam Tabriz. Ask your heart. Asubuha in jantung mu. Ya kaw jantung, malasa kaw pa Tuhan? Bang yan jimawab, "Yes, malasa aku." Na biya' diin in Allahu Ta'ala. In hadis na mayta', dalil, na hadis qudsi. أنا عند ظن عبدي بي. Yan aku ha huna'-huna' sin ipun ku mari kāku'. Na hati niya unu-unu na in huna'-huna' mu, amu yadtu isab in hibalik kaymu sin Allah. Na pagga mu yaun iyasubu, bang kaw malasa da pa Tuhan, ampa jimawab bunnal, how much more in Allahu Ta'ala. Hikatū. Amu na ini in last iban final. Amu ini in last sin sign of love. Hikatū. In Allahu Ta'ala maglasa. فإذا أحببته, bang ta kaw laung sin Tuhan kiyalasahan. Bang in Tuhan limasa kaymu, كنت سمعه الذي يسمع به, in pangdungug niya laung niya panaynghug ku. وبصره الذي يبصر به, in pangatud niya laung niya pamandang ku. ويده التي يبطش بها, in lima niya laung niya lima ku. ورجله التي يمشي بها, in siki niya laung niya siki ku. فإذا سألني فأعطينه, apabila siya laung niya nangayu' kāku', hirihil ku. Apabila siya nagpatilibun ha kuntara niya, apisun ku siya sin piyag-apis ku ha jat ku. Apabila siya laung niya maukaw sin kamatay bat masakit, Labi in hukaw ku laung sin Allah, in kabayaan ku laung niya kasarapan siya, di' siya kasakitan. Allahu Akbar. Na manjari, in Tuhan maglasa duwa. Tumtuma niyu, ha? Dungdungi niyu marayaw. In Allahu Ta'ala maglasa, nabahagi' nagduwa. Muna-muna, حافظا, palihalaun niya kaw. Ikaruwa, قوة, isangun niya in sipat Tuhan mawn kaymu. Duwa. Ilayun ta karuwa. Kaingatan niyu hi Abu Muslim. Hi Abu Muslim, hambuuk siya sahabat sin Rasul, ha jaman niya. Kaingatan niyu hi Musaylamatul Kadhdhab. Hi Musaylamatul Kadhdhab, ha jaman sin Rasul, nagdada'wa siya, nabi siya. Laung niya, nabi aku. Nangaku siya nabi, ha jaman sin Rasul. Iban putingan siya. In ngan niya, hi Musaylamatul Kadhdhab. Tiyawag niya Abu Muslim. Na hi Abu Muslim, bariman tau, kari kaw. In agi niya, أتشهد أني رسول الله؟ Magsaksi' kaw laung niya, in aku daak sin Tuhan. In agi Abu Muslim kan Musaylamatul Kadhdhab, ما أسمع, wala' ku laung niya diyungug. Na nag-alup sila nagbichara, pagga in bichara puting, wala' piyarungug kaniya sin Allahu Ta'ala. Na biyalikan hi Musaylamatul Kadhdhab. In agi niya, أتشهد أن محمد رسول الله؟ Magsaksi' kaw laung niya in Muhammad daak sin Tuhan? In agi Abu Muslim, نعم. Huun laung niya, magsaksi' aku. Biyalikan. أتشهد أني رسول الله؟ Magsaksi' kaw laung niya in aku daak sin Tuhan? In agi Abu Muslim, ما أسمع, wala' ku diyungug. Nag-aalup. Pagga puting in bichara. Na liyablaban siya kayu. Ampa siya liyuun pa lawm. In liyuun tumtuma niyu ha, hi Abu Muslim. In nagluun hisiyu, hi Musaylamatul Kadhdhab. Liyuun. Duun man ha lawm kayu, sambil gamis niya wala' nasunug. In kari asali sin kayu, mahapdus, mapasu', maul-ul, manganga, mabisa. Kayu. Didtu man siya ha lawm, way nasunug in gamis niya. Tagna', wala' niya diyungug. Piyalihala' sin Tuhan in taynga niya, wala' niya diyungug. Okay. In paglasa sin Tuhan duwa, tumtuma niyu, hambuuk, palihalaun kaw, hambuuk, hisangun niya in pagkatuhan niya mawn kaymu. Hikaruwa, siyunug man siya sin kayu, sambil gamis niya way nasunug, mayta'? Siyangun na sin Tuhan in quwwa, sipat quwwa, pagkatuhan sin Allahu Ta'ala, madtu kan Abu Muslim. Na misan isab Tuhan in kayu, kayu ra sin Allah. Misan isab ha waktu hi Nabi Allah Ibrahim, siyunug sin kayu, piyagmandahan sin Tuhan in kayu. In agi niya, يا نار, ya kaw kayu. كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Pagpahaggut kaw, masalamat hi Ibrahim. Bang hadja isab way siyunuan sin Tuhan masalamat, manugas hi Ibrahim sin agpay. Dayn pa dayn ingat sin Allahu Ta'ala hangkan dari Tuhan. Bang malung niya masalamat da hi Ibrahim. Na himagpay isab sa sarang-sarang, amun satisfied tuud hi Ibrahim. Bat bang wayruun kiyasugpatan, وسلاما, nanugas hi Ibrahim sin ais. Unu manjari? Amu yadtu in paglasa sin Tuhan, nabahagi' nagduwa. Hati niya in hambuuk quwwa, in hambuuk pamalihala', حافظا. Mari kita kan Sheikh Jahlan. Sabab in pagtawagun sign of love, bang awn alamat sin pagkasi, awn sign of love, subay awn true love. Bang awn true love, subay awn madly in love. If you madly in love, one body, one soul, hambuuk baran, hambuuk nyawa, unu in kutik sin Tuhan didtu, amura in kutik mu ri. Mayta' kaw mainu-inu ha jaman nakauna manusiya', mayta' nila kaingatan, in basi' laung niya lumupad, in katan laung niya magbiya' ini, wayruun kitab na mayta', way computer, way katan, hisiyu in nagbayta' kanila? Bunnal tuud in manga tau nakauna, kakasi sila sin Allahu Ta'ala. Kaingatan nila in sumu. Ha? Biyaytaan sila sin Tuhan. Wayruun manga mabasa biya' ha lawm computer, ha lawm manga unu-unu, wayruun. Atay mat wayruun pa. Na. Sa' mayta' nila tuud kaingatan makainu-inu. Na, siyangun sin Tuhan in sipat niya madtu. Na manjari, hi Sheikh Jahlan, tumbukun ta ini pagtawagun, if you madly in love, one body, one soul. Hambuuk baran, hambuuk nyawa. Manjari ta tuud ustaun tuwan. Hi Sheikh Jahlan hambuuk siya spiritual advisor. Spiritual advisor hi Umar ibn Abdul Aziz. Hi Umar ibn Abdul Aziz, hambuuk siya dayn ha manga ini khalifa. Ha jaman niya, 2 tahun na siya nagkhalifa, hawpu' in umul niya. Na manjari, Piyatawag niya hi Sheikh Jahlan, kari kaw. Spiritual adviser. In tau nakauna tuwan, dungdungan ta marayaw, misan pa sila tau balakkal, panday pandikal, bayan buddiman, magkawa' sila tau makusug magtaat pa Tuhan, makaganap sin akkal nila. Pagga in biyayaun, manga kaanakan, nakaabut ina', ama', apu', apu' tugud, apu' siku, di' magdungug. Kan biyubusung tuwan. Di' magdungug, mayta'? Way pagbayad, amu yaun in pagtawagun adviser marayaw, mayta'? Di' pagsumuhun malaklak in simud kaymu, maglang. Way paggadji. Pagga in manga tau balakkal, magkawa' spiritual adviser, mag-advise, maggadji pa sila. In yaun ina' ama' nila, di' na maggadji, di' na dumungug, hangkan biyubusung. Na kita' na, way halga'. Sa' mayta', di' na dumungug. Na kita' na, hangkan di' na tuud umuntayaw. Sa' mayta', di' na dumungug ha maas. Na hisiyu na tuwan in dungugun niya? Na manjari. Piyatawag siya hi Umar ibn Abdul Aziz. Sin agi kaniya, mayta' kaw laung niya tuwan Amir nagtawag? Laung niya in panaw namu' ini laung niya panaw magbunu'. Harap namu' laung niya pa hula' Rum. Mamunu'. Ha pamandang mu laung niya ini adviser, ha pamandang mu laung niya, kunu' kami laung niya dumaug. Laung sin adviser niya, hi Sheikh Jahlan in ngān, tumtuma niyu. Bang, ha pamandang ku laung niya, bang mabuntul in nakura', mabuntul in raayat, dumaug kamu. Awn tabang sin Allah, ha tau mabuntul in nakura', mabuntul in raayat. Hangkan na kita diyaraug sadja sawm mulammat, sabab bingkuk in nakura', bingkuk da in raayat. Allahu Akbar. Di' dumaug tuwan, di'. Misan pa hisiyu alim in paunahan, bang siya bukun da ati Allah, wali Allah, di' siya dumaug. Amu ini maka ta matakaddam kissa hi Sheikh Jahlan, ha? Di' ta mapandang in paunahan tuud subay siya ati Allah, makusug magtaat pa Tuhan. Misan bukun alim, na manjari. Na miyanaw na in Umar ibn Abdul Aziz nagbunu', dimaug sila tuwan. Dimaug sila. Pagdaug, awn miyagad labi 20 pari' kan Umar ibn Abdul Aziz. Laung niya, "Umar, hangkan kami miyagad na gaggil langgas, pingas na tuwan in manga pari' yadtu." Hu? Gaggil langgas, pingas. Laung niya, "Hangkan kami," laung niya, "miyagad kaymu. Awn laung niya pangasubu namu'." Na, dimaug sila, miyagad in 20 pari'. "Awn laung niya pangasubu namu'. Bang laung niya kajawaban ini kamu, magad kami laung niya maghuru-huru katan sumud pa agama Islam. Bang kami laung niya dumatung pa bāy mu Umar, puna laung niya katan in ulama mu, pangasubuhan namu'." Laung niya, "Okay," na piyun. Dimatung na sila. Na duun in manga ulama, nangasubu na tuwan in manga pari'. "Kamu na in manga ulama." Laung niya, "Kami na." "Kamu na in nabi niyu," laung niya, "Muhammad, bunnal?" Laung niya, "Bunnal." "Bang siya," laung niya, "magbichara, bunnal?" "Bunnal." "Awn," laung niya, "bichara in nabi niyu, Muhammad, علماء أمتي كأنبياء بني إسرائيل. In ulama ha ummat ku biya' sapantun nabi ha Bani Israil." "Amu na laung in kamu yan?" Laung niya, "Huun." Na laung niya, "Marayaw. Kumawa' kami," laung niya, "nabi ha Bani Israil, in ngan niya hi Isa. Hi Isa. Hi Isa," laung niya, "nabuhi' niya in tau miyatay. Na yari kami," laung niya, "nagdara bukug tau, kalansay na, patay. Bang niyu ini," laung niya, "mabuhi', pagga in agi sin nabi niyu, biya' kamu sapantun kan Isa, nabi ha Bani Israil, bang niyu ini mabuhi', sumud kami katan pa agama Islam." Iban pagliki-liki nila. Na di' tuwan kaunun sin akkal in bukug tau magbangun. Ha? Bang ikaw. Na manjari, duun man, laung hi Umar ibn Abdul Aziz, simayang lima katan in ulama, di' nila kaya. Di' kaya. Sa' nagkakatawa in manga pari', una-una niya, una-una sin manga pari', naluba'-luba' niyu na san. Oo. Piyamahadja sila sin pari' tuwan. Piyatawag hi Umar, simakit tuwan in ū niya. Simakit isay, in ū sin isay mu. Oo, piyatawag niya, kari kaw. Piyatawag niya in spiritual adviser, hi Sheikh Jahlan. Laung niya, "Mayta' kaw tuwan Amir nagtawag?" Laung niya, "Simakit in ū ku." Laung niya, "Mayta'?" "Yari," laung niya, "in manga pari' ini, makahiluhala' na ini." Laung niya, "Mayta', unu in pangasubu?" Na, tiyakita kiniyan. Way nagbichara hi Sheikh Jahlan. In agi niya manga pari', miyadtu siya. Sa' nagkakatawa ra. Makajari aku laung niya sumambahayang duwa rakaat hadja. Laung niya makajari, amu pa ka laung niya duwa ra. Misan laung niya salaksa', bang man laung niya timindug in bukug na ini. Allahu Akbar. Di' tuwan kaw nung sinakkal in bukug timindug. Tapi bang biya' da kaku' rumakan aku muspusan. Na manjari, sumambahayang na siya duwa rakaat. Pag-ubus siya nagsambahayang, soundless. Way bichara. Way bichara, soundless. Tiyudlu' niya tuwan in mayat, in agi niya ha mayat. Kum, tindug kaw. Bi'idhni, nag-ijin na aku. Na, timindug tuwan in mayat. Pagtindug sin mayat, kalansay na, nagdangulngul katan in pari', kiyarapatan sila, makasud sila katan pa agama. Isa, nagdangulngul in manga ulama, mayta' hi Sheikh Jaklan imiyan siya, bi'idhni, sabab ku, bang biya' tutuhan siya, ampa siya miyaguy pa bay. Dimagan tuwan hi Sheikh Jaklan pa bay. Na yapas siya sin manga ulama, yurul pa bay. Duun man ha bay, yabutan nila hi Sheikh Jaklan, kimikiyam na manga taymanghud. Way na, minuwi' na siya pa hadarat sin Tuhan, wala' na nanilay, wala' na nabukaykay, wala' na nabisbis. Sabab mayta', minuwi' na pa hadarat sin Tuhan. Lilay sin hambuuk hadis qudsi. In agi sin Allahu Ta'ala, taymaa niyu marayaw, ha. Abdi, ya kaw ipun ku, ikaw ini yan, ikaw, tiyap-tiyap tau, ipun sin Tuhan. Ati'ni, pagtaat kaw kāku'. In kalima taat pa Tuhan, nabahagi' nag-upat, misan bukun alim. Nagkahagad pa Tuhan. Nagkahagad nagsambahayang, nagkahagad nagpuasa, nagkahagad naghajji, nagkahagad katan. Nagbunga in pagkahagad. Hati niya nagsambahayang na siya, nagbunga. Wala' piyatamakan, wala' piyatauktukan in pagkahagad. Ikatu, ikaupat. Nagpapatay ha lawm pagkahagad. Allahu Akbar. Amu in kalima taat. Nagkahagad, nagbunga, wala' piyatamakan, iban nagpapatay ha pagkahagad. Upat parkala' in sukat sin Tuhan. Bang maibarat nagpangasawa, sukat. Kahukaw tuwan in siyukat kaymu. Hu. Abdi, ya kaw ipun ku. Ati'ni, pagtaat kaw kāku'. Bang mu yadtu nahinang, أجعلك ربانيا. Papanjarihun ta kaw sipat ku pagkatuhan. Allahu Akbar. وتقول كن فيكون. In bichara mu, suwara mu, hilalaungan mu, kabtangan mu. Misan pa in uway maawn. Hisiyu hi Sheikh Jaklan? Mayta' niya napatindug in tau mayat? Tuhan siya? Bukun. Sa', siyangun na sin Tuhan in pagkatuhan niya kay Sheikh Jaklan, hangkan timindug in mayat. Sabab mayta', madly in love, one body, one soul. Hisiyu in sibunnal paglasa, hambuuk baran, hambuuk niyawa. Hangkan na in Allahu Ta'ala, bang kaw napi' niya, kakasi niya, ibut pa Tuhan. Wayruun na hal mu di ha dunya, sambil pa adlaw kiyamat. Amu yadtu manga taymanghud in topic taniyu. Oo, pagga in Ramadan ini tumaykud na, na di' na in lasa sin Allahu Ta'ala mapuspus bang dum ha ilaya na. Magbutang na katu' ari-ari, magbutang na katu' medal sin Allahu Ta'ala. Hati niya, amun prize ta yadtu. Na kalasahan na kita sin Tuhan, napini' niya na kita kakasi niya, bang man kahatihan ta, in pagkasituy sin Tuhan dugaing. Oo, nabahagi' nagduwa. Palihalaun niya kaw isa, biya' kay Abu Muslim, ikaruwa, isangun niya in sipat pagkatuhan niya mawn kaymu. Na insya Allah, bang man kita kakasihan sin Allahu Ta'ala katan. Iban amu in topic taniyu, labi hangka jam. Na mura-murahan, bang awn sawpama, awn biya' bukun mahayang matampal, na asal da yari pa isab kita. Na mura-murahan, piyapagbarakat sin Tuhan, bang man piyapagbarakatan in wasihat ta in duun, bang man mahinang matakaddam barakat sin bulan Ramadan, iban dum Laylatul Qadar, 27 kasubangan dum ini, bang man in malaikat katan kasaksian kitaniyu, insya Allah. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gawa niyu, save niyu yan. Save niyu. Hangka jam, 18 minit. Ha? Si Makitinu niya. Kiyakauna sang mapari yadtu. Kiyakauna sang tuwan mapari. Sasaw. Kaw ini kunu' bukug da kuman patindugun pa. Tumtuma yadtu, ayaw mu kalupa in kissa yadtu. Dili aku nasihat yadtu, ha? I-Bluetooth mu kaw, Zoom na. Save mu, save mu, save.